Cymru. Gwlad y gân. Gwlad y mythiau a chwedlau. Lle nad oes terfyn ar y bryniau a lle nad yw'r tywydd yn wych iawn. Mae gyda ni'r tirweddau gorau yn y byd. Stadiwm y Millennium. Llanfair Pwyll Gwyngyll Gogerwch yn drobwyll Llantysilio Go Go Goch. Mae gyda ni Tom Jones. A roedd y dyn naeth y feisio'r arwydd hafal yn Gymro hefyd. Ond mae Cymru nedrych i'r dyfodol llawn cymaint ar gorffennol, yn benodol cenhedlaeth newydd sydd am ddweud ei dweud. Rwy'n gwybod bod gen i rhywbeth i ddweud. Mae rhaid i mi sicrhau bod pobl yn gwrando. Rwy eisiau rannu fy mrofiadau gyda phobl ifanc eraill. Rwy'n falch o'm llaeth ac am iddi barhau i dyfu. Dwi ddim eisiau eistedd gadref. Rwy am fynd allan a gwneud pethau. Rwy'n mynd i ddod o hyd i ffordd o drosglwyddo fy neges. Cynosioi, arddangosfa o bosib. Rwy'n mynd i estyn allan i bobl ifanc eraill. Gwneud ffilm am sut mae fy mywyd i. Pam na nai ysgrifennu can yn fy iaith am fy iaith? Rwy'n mynd i ddweud wrth bawb beth sy'n digwydd yn fy ardal i. Ie, pam na nai ddechrau gyda wefan fy hun? Ni yw'r genhedlaeth nesaf. Genhedlaeth newydd sydd am rannu, herio, rwyddo ac ymgyrchu. Gwneud gwahaniaeth. Ni yw'r dyfodol. Mae pobl yn gwrando arno. Rwy'n ei helpu nhw i ddeall. Rwy'n gwneud i hyn ddigwydd. What?